Namalit kami hin bulad ni Mama ha Barangay Javier, Javier, Leyte. Kay tapos na waray kami sabot na may-ada ngay-an liwat birthday, 18th birthday, kay napakaangas talaga. Kay bangin dusmog namon la anay hini ngadto ha ira. Pagkatapos nakit-an ko na hi Manong Tupi, nakaupod ngay-an namon gihapon. Wow! Kuya mo si Romel ka sa akin. Palangga! What's up, mga katropa, for today's video? Napakaangas naman talaga natin. Wow, kay diri harumamay. Ako hi kuya mo si Romel, diri gwapo, gwapo la it iya ginhinang yapo. Wow, pero waray niya buo. Balita ko kay kakamata pa la naton salit magtutubo ngani kita it aton mga kahayupan, mga hayop talaga. Kay mahitungod kay tradisyon ko naman it akon sal pagmata hit aga. Wow! Salit nanubo ngani akon mga manok, na akon baboy, akon baboy, pero diri na akon tanan ha, kay ginsusugo la man ako. Wow! Siyempre, sugad kita ini ka good boy, kay napakaangas na talaga natin pa. Kun an iba han pag ginbubuhat nira, pag nagmamatay ra, nagsisinilpunon dayon ako, diri, boy. Ang mga hayop talagang mga inuuna, mga hayop talaga yan. Siyempre, mga importante din ito sa ating buhay, kailangan natin to, par. Salit pa man kun may-ada ka mga hayop, ayaw niyo pabay-i, panubong ito niyo araw-araw, uto-uto, gabi-gabi. Ano yun, par? Kay baga para maupay it ira tubo ngan maupay it ira mga kalawasan. Pastilan kay diri man la gihapon ako an nanubong, nagkadungan gihapon kami ni paring Suysuy. Tungod han akon pagsayo han mata, nakit-an ko gihapon nga nagmata na hi John Cyrex, napakaaga. Ngan siyempre, natapos na kita panubong han aton mga hayop, mga hayop talaga yan. Baga ma-proceed kita it aton destination yana nga adlaw, kay baga mapaso-pasohay it panahonay. Kay baga mamerdihay kita, kay kumadi anay kami ngadi han bagsakan para pumalit hini hin ampaw, kay para susudlan ini nga money. Siyempre, kinahanglan naton mapumalit hin regalo, kay baga dibo man iton makarawuday, gad. Pagkatapos kumadi liwat kami ngadi han bul-anon han tabo, kay para pumalit kami hin mga bulad, sari-saring mga bulad. Kumbaga, pamatagalan nga sura, didi na la kamo palit ha bul-anon han tabo han Javier, Leyte. Matatagpuan ini niyo ha luyo han merkado, asya dinhi an ira mga pisto. Kay usa pang bulad, makakapili kamo, may-ada mga sapsap, mga tamban, ngan may-ada mga pinikas gihapon. Balita ko kay pumalit la kami ngani para kumadto ngadto han police station, amo ni gahatod ini nga bulad. Pagkahuman, may-ada ko ngani nakit-an nga mga kaisdaan, baga nainganyo ako karasa, baga sinugba ba hiya nga pernito. Wow! Ngan pagkatapos namon pumalit han mga bulad, kumangadi kami han bakery, alang man pigiri, mapalit kami hin cake, kay para namon dadad-on ngadto han dibo. Ngan siyempre, matapos namon pamalit hin mga cake, mga cake, usa la ngay-an kabuok, kumadi kami han police station para ihatod namon an mga bulad na amon ginpalit ha merkado. Kay para baga madiretsohay na kita ngadto baga aton venue, kay napakaangas talaga natin, mga par. Ngan siyempre, tapos na kita maghatod han mga bulad ha police station, mabiyahe na la kita tikadto it aton destination nga dibo. Kay mahitungod kay amo man ini it aton baga ginbubuhat, ngan amo ini it aton baga tuyo. Bumiyahe hin pira ka minutes, ngan pira ka hours. Katapos han biyahe, naabot na kami gani han amon destination, an Barangay Manarog, Javier, Leyte. Kay mahitungod kay birthday man gud ni Ana May Villaser, kay napakaangas talaga an jowa ni Edgardo Junior. Pag isisiring ngani mga birthdayhan, diri kita ito magpapauri, joke lang. Balita ko kay na-invite man gud kita hini ngani. Ay, salamat, nakakaon na gihapon ako hini ngani. Kay baga magutom naman gud ini it amon biyahe, rayo. Lagi kay ako gihapon, baga na-birthday na la yana gihap, nagkadungan man kita nganhi ha barangay nira. Ngan siyempre, nagpapasalamat gihapon akon mga tawo ngani ira mga bisita nga nagpa-video hira nganhi, baga waray hira masina. Nangutana ka hira kun okay la ba ak mag-video nga iapil ko hira it mga akon vlog. Wow, kay nangutana pa hira kun ano it akon page kuno. Niya kan ako nga, Kuya mo si Romel, i-follow na la ngan i-subscribe gihap ha YouTube channel. Kay mahitungod kay naparayo la man kita, napaka-vlogger man la kita, feeling la man kita, asya ini it an ginbubuhat yana. Asya man gud ini, basta may-ada naton mga punsyon, mga birthday, diri naton mga kilala it mga katawhan nga aton mga kasalo-kasalo. Kay mahitungod man gud, an yakan akon, di ba, an aton importante an makisama an mga katawhan. Mariko ka man, mapobre, mapungkol, ngan diri ka nakakita, kinahanglan gihapon naton iton makisama ha aton igkasitawo, kay tawo la man kita gud. Ay, siring pa man, may-ada man naton mga tagsa-tagsa nga respeto, magrespetuhan na la kita ngatanan. Wow! An pastilan, nagpapasalamat gihapon ako kana Kuya Aye, kay nag-invite kami nganhi han ira birthday han iya anak. Kay mahitungod kun waray man gud hira, waray man gihapon kami nganhi. Pastilan la ako magkuman ni kan diri ka kilala. Wow! Ngan asya gihapon ini an mga classmate ni Ana May Villaser, kay diri gud talaga mga harumamay. Pastilan, napakaangas talaga ng mga orders, mga baby girls. Kay an akon pakita, nadinhi man ato sapit ni EJ. Pero yana, EJ, waray naman nganhi. Yana, kay naulan, baga nawaraay man ni EJ nganhi. Diri harumamay. Ngan kun napausa kamo, ngan kun nagbibiniling kamo it nag-birthday, amo ini it nag-birthday. Ana May Villaser, nagdapot hin bata, maaram man ngani hiya kumapot. Sumupo man gud ini hiya kan iya papa ngan kan iya mama, sobrahan kabuotan na la gihapon liwat. Salit pa man it akon mapapayo, asa kuya mo si Romel, pag-eskwelahan hin maupay ha, kay amo iton aton madadara, ngan waray makukuha. Nakaintindi ba kayo nun, par? Balita, diri na la tatapos an akon video. Maraming salamat sa inyong panunood. Nawa hindi kayo magsawa sa aking mga video, ha? Dito lang nagtatapos, ha? Huwag kalimutang i-like, mag-comment sa aking page. Bye-bye!